Willakuykuna qheswa siminchispi, kunan p'unchaykuna, qayna p'unchay imataq aparikuran Perú suyunchispi? ¿Qué pasó ayer? Suspenden por 24 meses a Patricia Benavides. Pitaq Patricia Benavides karan? Imatan kay Perú suyunchispi kay señora ruwan? Paymi kay Fiscalía de la Nación karan fiscal supremo titular y fiscal de la Nación. Ichaqa kay mana allin ruwasqankunamanta kallpachaspa la fuerza kay fiscalíaman haykuyta munaspa chaypi tiyayta munasqanmantan denunciaronku. Hinaspa kunan suspenderunku payta por 24 meses imapaq mana pay fiscal titular supremo kananpaq, mana fiscal de la Nación kananpaq. Chaymi suspendesqa kashan. Ima delitotataq payri apariran, payri ruwariran? Payqa ninku Poder Judicialmanta pacha cohecho pasivo, chaymanta ninku encubrimiento y también autoritarismo. Chaymi wawqiypa panay fiscal de la Nación karqan qaynatakunaraq, chaymi kunan mana llank'ayta atinqachu por 24 meses. Abogadokuna ninku manan chayqa hinallachu qhipakunqa, astawanqa nuqaykuqa kutichimusaqkun, hark'apakamusaqkun, imaraykuchus kayqa abuso de autoridad ninku paykunaqa. Ichaqa nuqanchis rikunchis ñawinchispa pacha kay Perú suyunchispi imaymanata kay señora ruwasqanta riki. Nishuya runakuna Perú suyupi qullqita munanku, suwakunku, imaymanata ruwanku. Chaymi kay delito ukhupi kashan wawqiypanay. Chaymi no willakuykunakuna p'unchaypaq tupakunanchiskama.